Oyo naye. Hai. Ya ndi ene Raymond afho ṱanganene bamba na luimbo lu vhidzwa upfi ro enda fhano kha Phalaphala FM. Khezwiḽa ndi kotara zwa zwino ri khou gonyisa ndo livha hanefhaḽa kha warani ya vha wara ya vhoṋa kha luṱa lwa thoma lwa mbekanyamushumo ya dziorowa ri tshe hone tshikho khouḽa hafhanoni mubveledzi relocator khathihi na shandu ri na vho swika hanefhaḽa nga wara ya vhurathi ya hei ro vha ṱoḓa ro mu ṱoḓa Yeah. ehe Fhedzi a Ah, ro mu ṱoḓa ro vhuya ra mu wana ndo ndo vhidzelwa nga Ah, nga makhadzi vho. loudspeaker nthuma ndi ri vhathu tshavhele pfa ri khou ṱoḓa makhadzi ri khou ṱoḓa makhadzi ri khou makhadzi o vhonala gai na Iwe. Ah, makhadzi o- mara u u khou ri ita mini mara ngoho makhadzi u khou sea hu ri ini we makhadzi Ndi hone uri ini vhathu vha vho riṋe. Na nṋe ri hone nga maanḓa we makhadzi ri khou ḓo amba na ene nga album yawe vhathu heinoni ya kokovha yo swikisaho gold. Album yo swikisa gold zwine ra khou ita zwone ndi uri ri takale ngori ri pembele ngori ndi tshi sedza ndi zwithu zwine a zwo ngo leluwa uri muthu a zwi swikelele. Vhathu vhanzhi vha kona u swikelela u litsha gold kana dzi platinum kha dzi single track mara not album. So nṋe ndi khou amba nga album yoṱhe u bva kha track number 1 until track number 21 yo ritsha gold. So ndi zwithu zwine nda pfa ndi tshi ro badi kha vhutshilo hanga. Hu na muthu ane ri tshi khou amba nga gold makhadzi a pfesesi uri vho khou itea mini ndi musi albamu yo swikela zwifhio kana yo ita mini uri upfhi yo swika kha gold. According nga nḓivho yanga ndi khou pfesesa uri if album yo to swika yo ritsha gold zwi amba uri luimbo luṅwe na luṅwe kha luṅwe na luṅwe lu re kha album lwo ritsha gold album yoṱhe yo ritsha gold. Okay zwino kha ngo mulaedza une anga u isa kha vhatevheli vhawe makhadzi ri khou sedza uri uri i swike kha gold ndi ngori vhatevheli vhawe vho mutikedza anga ri mini kha vhatevheli vhawe. Zwine nda nga amba ndi nga tori ndo livhuwa nga maanḓesa nga nṱhani ha uri ndi tshi bvisa album ndi vha ndi khou bvisela vhathu uri vha ye vha sapote vho sumbedza lufuno lune nda pfha uri ndi khou livhuwa nga maanḓa vhathu vha songo nyama kha vha ise phanḓa no sapota na tshifhinga tshiḓaho uri tshi ndi tshi bvisa album. Okay ya mishumo ya vhuḓi nga maanḓa makhadzi fhedzi a songo ṱuwa thi kha thome a pfe afha kha thome a pfe afha. Ya ri khou ralo riṋe. Ya ndi zwone zwo no khou bva kha Phalaphala FM mishumo ya vhuḓi nga maanḓa ine a khou ita there. Ndo livhuwa nga maanḓesa. Ya fhedzi fhedzi a songo ṱuwa mara ri khou ḓisa phanḓa na dziṅwe nyambedzano zwone zwino si kale zwa zwino kha thome ro rengisa. Uḽa muṅwe fara ezwo ndi mini Maḓuvha ano ni khou tou khwaṱha ni khou tou ḽani. Eish, ro no dzhena kha nthu man kha kha dzi advert Muthu ni vhona muruda ende thi vhona uri bank ndi khou vhona unga ndi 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 Standard Bank Eish, ima kone kha swigiri Vete, vete, vete. Standard Bank. eish, ro sokou ṱangana na fhethu. Complex Thohoyandou Ndo ro zwi ḓivha afha vhana vha mukalaha. na makhadzi Pop some butt. of excellence Ri thoma nga u thoma nga clip nyana. 083 379 4901 Okay, ini thoma ni ima kusimo zwo ndi ḓo ita amba Yeah. Okay, ndi ḓo thoma nthu jingle ya ya my station then ni nambe ni ita. Aiwa, vha nga ita nga u ralo. And then vha vhuise script tshanga. U ḓiṅwalisa u free swika nga 30 dza June 2021. Ro thoma Stats nga SA i khou Ro ramba thoma nga miṱa na makhadzi. zwiimiswa vhuponi ho nanguludzwaho Oh, kha thome nga u mulayo. ḓiṅwalisa na u khetha u ḓadzisa mbudziso dza pilot census kha internet nga founu kana u dalelwa nga mushumi wa census. U ḓiṅwalisa ndi mahala kha getcounted.statsa.gov.za kana vha ri founela kha 0800 110 248. U kuvhanganya zwidodombedzwa hu ḓo thoma u bva nga dzi 3 u swika nga dzi 28 dza July 2021 u mona na shango. U shela mulenzhe kha pilot census zwi ḓo thusa kha kupulanele kwa census khulwane. U wana mafhungo nga vhuḓalo kha vha dzhene kha statsa.gov.za. Census. Get counted. Hetshi ndi tshone tshiṱitshi tshanga tshine nda tshi funesa. Hetshi ndi tshone tshiṱitshi tshanga tshine nda tshi funesa. Phalaphala FM. Yeah. Ke yaka. Ke ya ke ba featurile bjang. If yona o ile o tlo fixa whatever e just need fix. Ke nna ke ba featurile ka mongana bo bona. Ke a e release. I'm saying Monada must remove my voice if he want to release that song. He must remove my voice, my verse, and he must not use Prince Benza's beat because I'm the one who asked Prince Benza to do a beat for me. That's it. Ya mafhungo a khou bva hafha zwavhuḓi vhuḓi. Zwino ri khou ḓo ḓivha uri o luimbo lwa Ganama zwavhuḓi vhuḓi ndi lwa nnyi, ndi King Monada featuring Makhadzi kana ndi Makhadzi featuring King Monada na? Okay. Yeah. Okay. Ya vha hone henefho. Okay. Kha ri ambe navho, kha ri Hey, King Monada. How are you? We are very fine. Monada, there's a song that is trending. It's called Ganama. And the Twitter streets became chaotic when they saw the video trending. And now there are squabbles. We don't even know who whose song whose song is this one. Who did the song? Who does the song belong to? Ngoja ke ya le Makhadzi. Re Prince Benza. Yeah. Okay. So asiyanu King Monada ni noṱhe. Ndi uri asi King Monada featuring Makhadzi, ndi King Monada and Makhadzi featuring. Yeah, asi Makhadzi featuring King Monada, asi King Monada featuring Makhadzi. Di Makhadzi le Monada ba featuring le Prince Benza. Okay, zwino a ri pfe Makhadzi. Makhadzi o luimbo lwa Ganama ndi lwa nnyi na ndi Makhadzi? Ai luimbo lwa Ganama ndi lwa Makhadzi na King Monada featuring Benza. Oh, asi Makhadzi featuring King Monada. Asi Makhadzi featuring King Monada. Zwino zwino zwi khou itea mulovha kani u vho publicity stunt. Kha ri to amba nga Yeah. ovho King Monada na Makhadzi kana vho publicity stunt. Na nga ndo ri Makhadzi wa vhulaya ka strategy sa uri gosha i vhe strong. Ah la la. Ah. Okay. So hafhaḽani ra ri khou tou kungiwa. King Monada na ni khou ri kunga uri Ah, mara Makhadzi hafhaḽa o vha tshi tonga o kwata zwa Eh, o vho vhukuma. kwata. Ah, o vha a tshi tonga o kwata zwa ndi uri a khou bva na biko Makhadzi. Hey, yeah. No, zwino okay. So mara ro wana mafhungo. Ro wana mafhungo. U amba uri o luimbo lu ḓo bva kha albamu dza vhewe dzoṱhe. Oh, okay. Okay. U sumbedza uri ngoho ndi uri vho publicity stunt. Yeah. A huna dzinndwa vhukati ha King Monada na Makhadzi. King Monada a huna nndwa musi. Awa, nzwalelo ya ka le Big Zulu fela. Oh, ndi Big Zulu. So ini ni khou bvisa ini album Monada ino ḓo feature ulu luimbo Ganama. Yeah, sorry? When are you releasing an album that will feature the song Ganama? No, Ganama it's so nna no ke bereka dilo le basimane ba ka ba ke bereka le bo bona di officially upcoming artist outside. That one. So yeah. Okay. So a huna beef, there is no beef between the two of you. Awa. Okay. Okay. Hai, a ri Ah, tende. ro. Ngori vhewe ni khou ri luimbo ndi lwa vhewe ni vhavhili vho a u tshena mafhungo, sumbedza a u tshena mafhungo. Hai, zwo fhela. Zwi namba zwa fhela hanefho ngeni nḓila. Fhedzi Ri songo tsha dovha ra pfa maṅwe. ri songo tsha dovha ra pfa vhaṅwe vhathu ri vhathu vhona vha Limpopo zwino ri tea uri ri shume roṱhe. King Monada khathihi na Makhadzi ri khou livha nga maanḓa there. Thank you, thank you. Ya khezo ri khou livha nga maanḓa. Ya vho ḓi ambela vha ri a huna nndwa ndi publicity stunt. Yeah. No. Yeah. Olu. Ri ḓo dovha ra imini. Mara Arali Prince vhone vhaṋe- Benza o no ḓa ra pfa uri na ngoho ndi ifhio hafha. Yeah. Khamusi u ḓo ri vhudza nṋe ene u ḓo ḓa ri koshela ke tsweletse ke ya vhathu vha ka Ei. Ri ḓo Ah, ri ḓo fa fhedzi ri tshi vhuya ri khou vhuya naye zwone zwino hu si kale. Kandi ri nambeli ya luimboni. Yeah. Ya a ri nambeli ri tambe luimbo lwa Ganama. Ndi lwo thoma vha khou lu pfa mthetshelesi fhano Afrika Tshipembe ndi luimbo lwa King Monada na Makhadzi. A lu thulile huṅwe fhethu. A lu thulile huṅwe fhethu. Vha khou lu pfa lwo thoma fhano kha mbekanyamushumo ya Dziorowa fhano kha Phalaphala FM. King Monada Makhadzi Ganama. Uri dzi royalty dzo vha badela dzo thoma thoma kho luimbo a vha vhavhili dzi Ei. ḓo bva- dzi ḓo thoma fhano. Ri ḓo vhona, ri ḓo vhona.